lice despota zmaja. Sve bejaše tavno, naseliše se zveri, vapaj sinova i kćeri Kosovo tuži ravno. Dečak sestru udaje, princ u njemu nestaje, opire se istočnom vetru, podvigom prkosi svetu, sve prebrodi Stefan, raskole, izgone i smrti. Pred svojim licem zadrhti zmajolik, grub, beznadan. Sve će i biti tamno, razmnožit će se zveri, ćute sinovi i kćeri, Kosovo tuži ravno.